thế giới Việt Nam và cho cả nước cho biết hôm nay và chúng ta vào mấy anh em là còn sáu anh em về làm thuê ở trong tỉnh Bắc Ninh. Nếu mà không biết vì sao người ta là thu cả sáu anh em số chứng minh thư giữ hết mà mang trốn đi đâu hết mà không trả cho anh em. Bây giờ anh em muốn đi đâu lại không đi được. Đấy. Nếu mà hết tiền lại không có chứng minh thư, không lấy được tiền, làm thuê nó không cho tiền cho anh em nữa. Bây giờ anh em rất là khổ. Báo cho cả nước cho biết được. Hais rau peb Hmoob thaub qab ntuj, peb yog Hmoob Nyab Laj, peb mus ua zog rau teb chaws Nyab Laj. Yav tas lug peb mus ua zog rau teb chaws Suav, mas Suav teb twb tsis phem npaum. Ces Nyab Laj, txwv Nyab Laj tas tsis pub mus ua zog rau Suav teb, ces cas Nyab Laj mam li hais Nyab Laj es tuaj ua zog rau Nyab Laj teb. Ces tau ib ntus xyoo no ces peb Hmoob Nyab Laj mus ua zog thoob Nyab Laj lub teb chaws, ces Nyab Laj tsis muaj nyaj li. Thiab Nyab Laj muab peb haiv Hmoob cov txiv me thwm zwv tag tag, ces nqa tsiv mus rau qhov ub qhov no ces tsis muab rau peb kwv tij Hmoob li. Ces peb yuav mus qhov twg los tsis tau, peb mus vaj mus tsev los tsis tau, peb muag chaw noj nyob noj pw los muag tsis tau. Ces hmo no peb nyob tom ntug kev xwb na, tab sis peb tsis tau, peb txom nyem kawg li. Ces hnub no kuv tawm ua xov xwm hais rau peb cov kwv tij Hmoob, peb tsis muaj nyiaj noj nyiaj haus, Nyab Laj tsis muab rau peb li. Tsam no peb txom nyem kawg na, Hmoob Nyab Laj txom nyem tshaj plaws na, ua zog Nyab Laj tsis muaj nyiaj. Mej nrog soj ntsuam Nyab Laj lub teb chaws saib yog li cas. Ntawm no yog xov xwm hais tawm.